Hare Krishna. We are learning sacred text Bhaja Govindam by Adi Shankaracharya. We have learned 6 verses so far. Today we will learn the 7th verse. All of you repeat after me. Bala Bala Tava Tava Krida Krida Saktaha Saktaha Tarunaha Tarunaha Tava Tava Taruni Taruni Saktaha Saktaha Vriddhaha Vriddhaha Tava Tava Chinta Chinta Saktaha Saktaha Pare Pare Brahmani Brahmani Kopi Kopi Na Saktaha Na Saktaha. We'll read the meaning. That childhood is lost in attachment to games. The youth is lost in attachment to women or men also. Old age passes with worry and anxiety, thinking over many things. There is hardly anyone who wants to be lost, that is attached in Parabrahman, the Supreme Spirit. Balastavat kridasaktaha Balastavat kridasaktaha Tarunastavat tarunisaktaha Tarunastavat tarunisaktaha Vriddhastavat chintasaktaha Vriddhastavat chintasaktaha Pare Brahmani kopi na saktaha Pare Brahmani kopi na saktaha. दो लाइन. बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः. वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः. पूरा श्लोक. बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः. बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः. बालस्तावत् क्रीडासक्तः बालस्तावत् क्रीडासक्तः बालस्तावत् क्रीडासक्तः बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः। वृद्धस्तावच्चिन्तासक्तः। वृद्धस्तावच्चिन्तासक्तः। पारे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। पारे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। दो लाइन। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः। वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः पारे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। वृद्धस्तावत् पारे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः पारे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। पूरा श्लोक। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। बालस्तावत् क्रीडासक्तः तरुणस्तावत् तरुणीसक्तः वृद्धस्तावत् चिन्तासक्तः परे ब्रह्मणि कोऽपि न सक्तः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। गोविन्दं भज मूढमते। Verse number 8. Repeat after me. Kate Kate Kanta Kanta Kaste Kaste पुत्रः पुत्रः संसारः संसारः अयम् अयम् अतीव अतीव विचित्रः विचित्रः कस्य कस्य त्वं त्वं कः कः कुतः कुतः आयतः आयतः तत्त्वं तत्त्वं चिन्तय चिन्तय तद्दिह तद्दिह गातः। गातः। Let us see the meaning. Who is your wife? Who is your son? Supremely wonderful is samsara, the circle of birth and death. Of whom are you? From where have you come? Brother, ponder over these concepts. Beautiful thoughts expressed by Shankaracharya. Kate Kanta Kaste Putraha Kate Kanta Putraha Samsaroyam Ativa Vichitraha Samsaroyam Ativa Vichitraha Kasya Tvam Kah Kuta Ayata Ayataha Kasya Tvam Kah Kuta Ayataha. Though kaha is coming in between, and we normally say ka only by suppressing her. But since we are singing in the form of song, we can as well say to fit in proper tune kaha. Okay. Tattvam chintaya tad iha brhataha. Tattvam chintaya Kate kanta kaste putraha samsaroyam ativa vichitraha. Kate kanta samsaroyam Kasya tvam kah kuta ayataha tattvam chintaya tad iha bhrataha. Purashlo. Kate kanta kaste putraha samsaroyam ativa vichitraha. Kasya tvam kah kuta ayataha tattvam chintaya tad iha bhrataha. Kate kanta samsaroyam vichitraha tattvam chintaya tad iha bhrataha. Kate kanta kaste putraha. Kate kaste putraha. Kate kanta kaste putraha. Kate kanta kaste putraha. Samsaroyam ativa vichitraha. Samsaroyam ativa vichitraha. Samsaroyam ativa vichitraha. Samsaroyam ativa vichitraha. Kasya tvam kah kuta ayataha. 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 Tattvam chintaya tadiha bhrataha. Tattvam chintaya tadiha bhrataha. Tattvam chintaya tadiha bhrataha. Tattvam chintaya tadiha bhrataha. Line by line. Kate kanta kaste putraha samsaroyam ativa vichitraha. का ते कान्ता कस्ते पुत्रः संसारोऽयमतीव विचित्रः। कस्य त्वं कः कुत आयातः तत्त्वं चिन्तय तदिह भ्रातः। कस्य त्वं कः कुत आयातः तत्त्वं चिन्तय तदिह भ्रातः। पूरा श्लोक। का ते कान्ता कस्ते पुत्रः संसारोऽयमतीव विचित्रः। कस्य त्वं कः कुत आयातः तत्त्वं चिन्तय तदिह भ्रातः। One more time. का ते कान्ता कस्ते पुत्रः संसारोऽयमतीव विचित्रः। कस्य त्वं कः कुत आयातः तत्त्वं चिन्तय तदिह भ्रातः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। गोविन्दं भज मूढमते। सत्सङ्गत्वे सत्सङ्गत्वे। Verse number 9. निस्सङ्गत्वं निस्सङ्गत्वं निर्मोहत्वे निर्मोहत्वे। I'm sorry. निर्मोहत्वं निर्मोहत्वं निश्चलतत्वं निश्चलतत्वं जीवन्मुक्तिः। जीवन्मुक्तिः। I think some words are suppressed in word-to-word meaning because they are repeated. No problem. We will learn the translation. Being in the company of good people, that is saints, give rise to non-attachment. From non-attachment comes freedom from delusion, which leads to awareness of reality. Understanding of reality gives rise to emancipation, leading to the liberation of the soul, Jivan Mukti, while still alive. Satsangatve nissangatvam. Satsangatve nissangatve nirmohatvam. Nissangatve nirmohatvam. Nirmohatve Nischalatatvam నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం Nischalatatve Jivanmuktihi నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. Two lines. Satsangatve Nissangatvam Nissangatve Nirmohatvam సత్సంగత్వే నిస్సంగత్వం నిస్సంగత్వే నిర్మోహత్వం Nirmohatve Nischalatatvam Nischalatatve Jivanmuktihi నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం నిశ్చలతత్వే జీవనముక్తిః. Entire shloka. Satsangatve Nissangatvam Nissangatve Nirmohatvam Nirmohatve Nischalatatvam Nischalatatve Jivanmuktihi. సత్సంగత్వే నిస్సంగత్వం నిస్సంగత్వే నిర్మోహత్వం నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. Repeat after me. Satsangatve Nissangatvam సత్సంగత్వే నిస్సంగత్వం Satsangatve Nissangatvam సత్సంగత్వే నిస్సంగత్వం Nissangatve Nirmohatvam నిస్సంగత్వే మోహత్వం Nissangatve Nirmohatvam నిస్సంగత్వం Nirmohatve Nischalatatvam నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం Nirmohatve Nischalatatvam నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం Nischalatatve Jivanmuktihi నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. Nischalatatve Jivanmuktihi నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. Two line. Satsangatve Nissangatvam Nissangatve Nirmohatvam సత్సంగత్వే నిస్సంగత్వం నిస్సంగత్వే నిర్మోహత్వం Satsangatve Nissangatvam Nissangatve Nirmohatvam సత్సంగత్వే నిర్మోహత్వం నిస్సంగత్వే నిర్మోహత్వం Nirmohatve Nischalatatvam Nischalatatve Jivanmuktihi నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. Nirmohatve Nischalatatvam Nischalatatve Jivanmuktihi నిర్మోహత్వే నిశ్చలతత్వం నిశ్చలతత్వే జీవన్ముక్తిః. Pura shlok. Satsangatve Nissangatvam Nissangatve Nirmohatvam Nirmohatve Nischalatatvam Nischalatatve Jivanmuktihi. सत्सङ्गत्वे निस्सङ्गत्वं निस्सङ्गत्वे निर्मोहत्वं निर्मोहत्वे निश्चलतत्त्वं सत्सङ्गत्वे निस्सङ्गत्वं निस्सङ्गत्वे निर्मोहत्वं निर्मोहत्वे निश्चलतत्त्वं निश्चलतत्त्वे जीवन्मुक्तिः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते गोविन्दं भज मूढमते। Let us begin the 10th verse. To the extent possible, we will. Vayasi Vayasi gate गते कः कः कामविकारः कामविकारः शुष्के शुष्के नीरे नीरे कः कः कासारः कासारः क्षीणे क्षीणे वित्ते वित्ते कः कः परिवारः परिवारः ज्ञाते ज्ञाते तत्त्वे तत्त्वे कः कः संसारः। संसारः। Let us see the meaning. What good is lust when youth has fled? What use is a lake which has no water? Where are the relatives when wealth is gone? What is samsara? Transmigratory process when truth is known. Beautiful verse. Vayasi gate kaha kama vikaraha. वयसि गते कः कामविकारः Shushke nire kaha kasaraha. शुष्के नीरे कः कासारः क्षीणे वृत्ते कः परिवारः। क्षीणे वृत्ते कः परिवारः ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। Two lines. वयसि गते कः कामविकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। वयसि गते कः कामविकारः शुष्के नीरे कः कासारः। क्षीणे वृत्ते कः परिवारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। क्षीणे वृत्ते कः परिवारः ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। पूरा श्लोक। वयसि गते कः कामविकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। वयसि कामविकारः शुष्के नीरे कः कारः विद्ये कः परिवारः ज्ञाते तत्ते कः संसारः। The revision of shlokas and further learning in the tune we will do next time. So let us conclude. Repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna Hare Krishna Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna Hare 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 Rama, Hare Rama, Hare Rama Hare Rama Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama Hare.